Verið velkomin í Hljómaðall, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Sæl og verið velkomin í Suðurnesjamagasín okkar á Víkur fréttum. Framundan líflegur þáttur og mikil hreyfing. Tveir slökkviliðsmenn í fullum skrúða og með reykköfunartæki tóku áskorun og gengu stóran hring Keflavík. Við fylgdum þeim eftir. Við förum einnig í réttir í Grindavík og heyrum í frístundabændum sem eru í rollubúskap. Það viðraði alls ekki vel á smalana síðustu helgi, en það var fallegt fé sem var að koma af fjalli. Þá skoðum við heilsurækt heldri borgara í Reykjanesbæ og tölum við doktor Janus Guðlaugsson sem hefur náð góðum árangri í bættri heilsu eldri borgara hér suður með sjó. En við byrjum í Þórkötlu staðar rétt. Svæði sem þið þurfið að smala? Það bara lokuð gyrðing frá Krísivík og yfir í sjó sem kalluður Selsvellina, Hamradalina og niður fyrir Skála Mælifell og alveg niður á Suðurstrandaveg. Það er svæði sem við þurfum að smala og gengur oft ekki mjög vel. Hvernig gekk þetta hjá okkur núna og hvað tekur þetta langa tíma? Þetta tekur svona 4-5 tíma. Ef það gott veður. En við hefum kolsvarta þóku núna að við bara sáum ekki fram fyrir hendunar á okkur í 2 tíma. Gott í 2 tíma, kolsvarta þóku í 2 tíma. Svo byrti bara upp og var bara fínasta veður í restina. Þetta gengur svona misjörlega, sérstaklega neðanfrá. Það mikið hraun þar og erfitt að koma niður að fjöllanum hana í fjöllanum fyrir ofan Krísivík. Það getur verið svolítið erfitt. Hvað eru þið margir sem eru að stunda þennan frístundabúskap? Já, það er skráðu smalar voru 35. Sumir þurfa að senda 3, sumir 2 og svo eru flestir með. Og það er svona, ég veit ekki hvað, það eru svona 3 sem voru með 3 og 2. Þetta er svona 20-30 maður, settir náttúrulega í Keflavík líka, Vogunum og Stöndinni og Garðinum, þegar komaði Garðinum líka. Og hvað er þetta margar rollur? Ég get nú ekki sagt það, ég er ekki með tölun á því. Þetta geti verið svona 4-5 rollur núna. Ég bara þó ekki segja það. Það er fjármálansbóndinn. Hvað segir Bjarmalandsbóndinn? Hvernig gengur það? Þetta gengur bærilega þrátt fyrir vont veður. Þetta lítur ágætlega út. Hvað er þetta mikill búskapur hjá þér? Þetta er nú, já, hvað getum við alltaf að kalla búskapur? Þetta eru 7 kindur. Við erum saman í félagi 2 með, já, telur 30. Þannig það er alltaf eitthvað til á grillið? Já, alltaf eitthvað til á grillið. Hvernig er að standa í þessu? Segðu menn aðeins frá því. Hvað fær menn til þess að fara í svona frístundabúskap? Þetta er nú sennilega, já, vitlausasta áhugamál sem hættar að hugsa sér. Því að þetta er náttúrulega bæði óheyrilega dýrt, svona lítill búskapur og mikil vinna. En þetta er bara gaman. Þetta er fyrst og fremst gaman. Þetta er mjög gefandi og ánægilegt að vera í kringu þetta, sko. Búskap. Hefurðu mikla reynslu af þessu? Ég er búinn að vera í 20 ár. Já. 20 ár með kindur. Og margar?
Það hefur verið svona kringum tíu, það hefur verið núna tvö ár, sex og fjórar í vetur og verð kannski með þær áfram í vetur. Og hérna í Grindavík? Já, ég fættur upp alveg hérna. Og... Þetta er náttúrulega, þetta er heilmikil vinna yfir vetramánuðin að standa í þessari útgerð. Nei, ég segi það nú ekki. Það þarf að sinna svo jóinni sín á dag. Það ekki meira. Hvernig gekk svo smala mennska núna? Hún gekk ekki nógu vel. Ég er með fjórar og ég er búinn að finna eina bara með tveimum. Þú gæti þurft að fara aðra umferð? Já, það var þetta. Við fengum á okkur þoku og það slapp ábyggilega eitthvað tóssvert. Já, við söfnum þetta saman í hólf á hérna á Ásmaldi. Svo rekum við af stað klukkan 8 eins og í morgun, þá rekum við af stað klukkan 8. Við erum konur hingað klukkan 1:30 og stoppum fjóru sinnum á leiðinni til þess að þétta hópinn. Og það gekk bara mjög vel að reka núna þó að það verið svona lengi. En þetta er bara gaman. Þið getur þurft að fara aftur og það kannski er eitthvað svona eftirlegu kindur. Já, ég held að sé að fleiri eftirlegu kindur núna heldur hann í fyrra til þess. Það var sko þoka núna þegar hún skall á og þá erum við byrjað að reka. Við tínum bara kindunum, við sjáum það ekki verið fram á það. Og þá hverfa það bara og eitthvað út í bláinn. Hvernig er vinnan í kringum þetta? Hvað eruð þið að gera? Við náttúrulega þurfum að gefa þess allan vetur inn og svo kemur að sauðburð á vorinn og já og hérna svo þarf að já, græja það og koma þessu svo í fjallið og svo ná ég þetta eftir og já og koma í sláturhúsið og það allt saman. Þetta er að njóta ávastana þegar líður á veturinn sko. Þetta er gefandi? Þetta er gefandi, já. Jón Guðlaugsson slökkviliðsstjóri brunavarna Suðurnesja tók þátt í vísindalegri tilraun með reykköfunartæki fyrir 43 árum síðan. Hann skokkaði og hljóp rúma 2 km með 20 kg af búnað og búning reykkafara. Sigurður Vara slökkviliðsstjóri og Haraldur slökkviliðsstjóri á Austurlandi tóku áskorun að fara sömu leið. Sjónvarpsmenn Víkurfrétta fylgdust með áskoruninni. Sagan á baka þessar göngu. Þetta var þannig að fyrir 43 árum síðan að þá var að koma í fyrsta skipti yfirþrýst hérna reykköfunartæki frá Draga. Og það voru miklar pælingar um það á þeim tíma hvort að það þýtti meiri loftnotkun. Að menn myndi eyða meira loft ef það væri svona yfirþrýst. Það var ákveðið að gera mjög merkilega tilraun og vísindalega rannsókn á því hvort að þetta að vera rétt eða ekki. Og þá vorum við, ég og Gunnar Örn Guðmundsson, báðir í slökkviliðinu, ungir og sprækir,
og þá var búnaðurinn dálítið með öðrum hætti heldur en nú er. Þá voru það klofstífir, eða bússur, gúmmi, hérna kápa, plasthjálmur og við vorum dubbaðir í þetta, látin á okkur reikkunatæki, annar var með yfirþýrstæki, ég var með þannig og Gunnar með gömlu útfærsluna. Og við vorum látnir hlaupa, við vorum látnir skokka hérna nákvæmlega þessa sömu leið. Og niðurstaðan úr þessari rannsókn, þessari mjög svo vísindalegu rannsókn var svo að það skipti engu máli hvort þetta var yfirþrýstið ekki, það var jafn mikil loftnotkun. Nú hérna 43 árum seinna þá eru þessir herramenn að pröfa og þeir reynda að ganga og þetta er svolítið öðruvísi búnaður en þetta er sama leið og með reikkomin að tækja á sér og við sjáum hver niðurstaðan er. Við vitum hvað loftnotkunin var hérna á áður. Þá voru þetta stálkútar og 200 lítra en þetta eru léttkútar og með hérna 300 bara þrýstingi, hitt voru 200 bara þrýstingur, þannig að það er aðeins meira loftmagn. En það sem að kom út við þessu núna var það að þeir eru að eyða nánast jafnmiklu lofti, Siggi og Halli. Og þetta var bara flott hjá þeim. Þetta er ekki eins auðvelt eins og það sýnist að labba svona. Þetta er svolítið þrekrun. Já, það er það. Og þeir eiga líka að standa það og gera það með sóma. Svona. Já, þetta var bara ljómandi gott. Bara þetta var bara auðveldur heldur maður reiknaði með. Ég er ekki við. Þekki þú eitthvað varum slökkvistjóri sem heldur að gæti þetta? Ég þekki eitt sem að mig langar til þess að sjá hvort það getur þetta. Já. Þekki þú eitthvað slökkvistjóra sem að? Já, ég þekki eitt. Hann er minna hári ég, það eru ekki léttar að hverja hann. Já. Ha. Já, ég vil fá eitthvað lítinn varaslökkvistjóra í þetta. Já. Og hann verður að vera skeggjaður. Já, eins og þú. Eins og ég. Þá eru nú ekkert margir sem kom til greina. Nei. Ha. Ég held að sé bara búið ákveða þetta. Ég held að. Ég held að skora á Hauk Grönli hjá Brunavörðum Árnessýslu. Ólaf Stefánsson, slökkulega hverju. Stokkar þið með prófa þetta næst. Þetta er frekar einfalt. Þetta er auðvelt sko. Ertu á leiðinni út? Það er alltaf ódýrara að bóka bílastæði við Keflavíkurflugvöll fyrirfram á kefairport.is. Einfaldaðu lífið. Tryggðu þér stæðið og borgaðu minna í leiðinni. Fjölþætt heilsuöfling fyrir eldri borgara 65 ára og eldri í Reykjanesbæ hófst á vorum mánuðum árið 2017. Var að ræða samstarfsverkefni Reykjanesbæjar, Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja og doktors Janusar Guðlaugssonar, íþrótta- og heilsufræðings. Niðurstöður doktors rannsóknar Janusar, sem verkefni var byggt á, sýndu að með markvissri fyrirbyggjandi heilsurækt eldri aldurshópa megi efla verulega afkastagetu þeirra og lífsgæði ásamt því að draga úr áhættuþáttum hjarta- og æðasjúkdóma. Og hér er verið að tala að spara fullt af peningum í heilbrigðiskerfinu. Við hittum Janus haustið 2017 og heimsóttum hann aftur 2 árum síðar, eða í síðustu viku, og ræddum við hann árangurinn sem náðust hefur. Það ræddum líka við ánægða þáttakendur, meðal annars 96 ára gamlan kappa, réttara sagt ungan kappa. Við hittu því hérna fyrir það bil rúmlega 2 árum síðan þegar þú varst að byrja á þessu verkefni. Og núna ertu bara að sýna mér þetta allt í símanum annað og ég ætla að byrja að spyrja því með þetta með síman. Og þú ert nú með heldri borgar, þeir eru náttúrulega allir komnir með þessi tæki og fólki getur fylgst með þessu þarna. Já, það er í rauninni markmiðið, að þau fái allar sína niðurstöður í síman og getur fylgst með því. Og þetta er gífulega mikilvægt fyrir fólki og ég tel að þetta er svona einn af þeim lyklum sem hefur haldið þeim mjög vel við efni frá 2017. Við byrjuðum í maí. Þú þarft ekki að haldi hendina um allan tíma?
Nei, það í rauninni markmiðið að gera þau sjálfbær og nú erum við eiginlega komin á þann stað að sumir vilja bara gera þetta upp á eins bítur. Það var markmiðið okkar. Aðrir vilja að við höldum lengur utanum þau og gefum við þeim og láta þau fá áætlun reglulega, fá reglulega mælingar áfram. Og við höfum svarað því kalli. En þetta hefur gengið afskaplega vel og ég er bara afskaplega þáttur við ekkert síður fyrir þá hvað ég að segja, það traust sem ég fengið frá bæjarstjórn að leiða þetta verkefni og ég vona að við getum haldið þessu bara áfram. Já, við höfum þörf, samfélagi í dag hefur þörf fyrir heilsutenda bara aldrei meira en núna með tilliti til þeirra fjölgunar sem er að eiga sér stað í eldri aldurshóp. Hvað erum við á landinu? 42-43.000 og verðum 68.000 eftir 15 ár, þannig að okkur er að fjölga hérna 60% eða rúmlega það á næstu 15 ára. Og það hefur verið mikil fjölgun í hópnum frá því að byrja þær bara til þess að við tölum hérna Suðurnesin. Já, við erum núna með að telja svona 200, yfir 200 einstaklinga sem eru í undir okkar handleiðslu. Nokkrir að verða sjálfstæðir sem er bara ánægilegt og kom nýjir hópur inn núna, hann telur 50-60 manns og við færðum okkur, nú erum við stödd til í Massa í Njarvík, bara ánægilegt að hafa verið eða fengið að vera hér, en plássið ekki meira, þannig að við höfum fært okkur upp í sporthús á Ásbrú og það líður okkur vel líka. Hvernig upplifur þetta hjá fólki, er svona almenn, það sem ég heyri mjög mikla ánægju með þetta, svona, maður er fann að hitta ansi marga heldri borgara ef ég kalla á það og þannig að þetta er svona bætt þeirra líðan og komið svona í hvað smá skipulagi á að hugsa heilsuna. Já, ég það sem alþjóðlega heilbrigðis yfirvöld mæla með og ég fór eftir og fylgdi því í doktorsverkefni á sínum tíma, það er ákveðin áætlun. Bæði byggð á heima áætlun sem þau hafa heima og fylgja því og einnig hér í styrtaþjálfuninni. Þetta er eitt af lykilatriðum að hafa, þetta er svona eins og þú ferð í ferðalag og hefur áttavita á landakort og veist hvert þú veist að fara. Og fólki getur núna unnið með þetta á sjálfbæran hátt, þannig að það veit hvert það er að fara. Og það er þessi umgjörð sem hefur skapað í rauninni það að fólki hefur farið áfram svona af sjálfdáðum, en einnig þessar mælingar sem við vorum að tala um áðan, að fær ferilskrá, að veit hvað það er statt, að því að fólkið sjálft er í rauninni ábyrgt á eigin heilsu og velferð. En það þarf að kenna þeim á blóðdropann sinn, það þarf að kenna þeim að lesa út úr niðurstöðum og við erum akkurat með svona sem dæmi fund í dag, þar sem við förum yfir helstu niðurstöðu blóðmælinga og þessi samvinna við heilbrigðisstofnun hér í Reykjanesbæ, hún hefur bara verið einstök. Þannig að ég er bara þakkláttur líka þeim að vilja vera með og fólki er í rauninni farið að hringja eftir þess og spyrja hver er staðan núna hjá okkur af því að það fær að fylgjast með því og markmiðið eins og þú talaður áðan, það er að koma þessi í símann, að við geti fylgst með þessu reglulega. Og þá leitað sér aðstoðar hjá kannski fagmönnum eins og læknum eða sjúkraþjálfurum ef eitthvað bjátar á og þau þurfi að leggja leið sína þangað. Er eitthvað dæmi jafnvel að fólk sé fara að geti sleppt í að taka ákveðin lyf, hefur slíkur árangur náðust? Já, við höfum heyrt á fólki sem er búið að vera hvað lengst hjá okkur í 2 eða 1.5 ára. Þau eru sum hver og ég þekki bara einstaklingar sem í samvinnu við sína lækna eru komin af blóðþrýstingslyfjunum eða þá minnkað inntöku þeirra eða fækkað einhverju lyfum. Ég er með apótekari í Hafnarfirði, mjög skemmtilegan eldri borgara og hann fann fjöl sína loksins og ég hef nú sagt það við hann, hann hefur fundið apótekaran í sjálfum sér því að líkaminn er svona einstakt fyrirbæri, hann býr oft til lyfin sjálfur sem mótefni við alls konar kvef og pestum og ýmsu öðru uppbyggjandi efni fyrir, segjum bara, fyrir hjarta- og æðakerfi, fyrir vöðvana og svo framvegis. Þannig að
Í raunin erum við að virkja apótekarann í sjálfum okkur þegar við erum með markvissa leiðsögn og markvissa þjálfun og byggðum þá á sérstaklega þessari þolþjálfun fyrir hjarta- og æðakerfi og þá styrsta þjálfun fyrir vöðvana. Og svo má svo sem ekki gleyma þessum andlega þætti þessum félagskapar, heilmikil félagskapur sem við fá út úr þessari nálgun. Og það var ein sem var að tala við mig gæra því að við erum að bjóða þeim núna upp að koma þrísvar í viku. Áætlunin gengur hefur yfirleitt verið tvisvar í viku. Við sjáum að þeir sem hafa verið að stunda styrsta þjálfunina betur, náðu tveimur skiptum í viku, jafnvel oftar, að þeir eru að fá betri útkomu í breytunum eða mælingunum sem við erum að sjá og buðum þeim síðan upp á þetta í framhaldinu að vera þá hafa möguleika að vera þrísvar. Og þetta er að skila sér ansi vel. Vöðvarnir eru að rýrna eftir því sem að maður eldist þannig að þess vegna ertu að leggja áherslu á að fólk taki líka styrktar æfingar. Það sé ekki alveg nóg til dæmis bara að ganga. Nei, það er ekki nóg. Út frá þessari svo kallari sarkopeníu eða hægfara vöðvarýrnum þá erum við að tapa bæði vöðvastyrk og við erum að tapa og missa vöðvamassa. Þannig að fyrir eldri borgara sem vill ná þeim markmiðum að vera dveljast lengur í sjálfstæðri búsetu, geta sinnt athöfnum daglegs lífs lengur og jafnvel að vera lengur á vinnumarkaði, þá er styrsta þjálfurinn lykilatriði og ég kalla þetta, og hef sagt það nú oft áður, ég kalla þetta jákvæðan vöruskiptajöfnu og við erum akkurat að sjá það á þessum hópi sem núna er búin að vera hjá okkur í 2 ár, að hann hefur verið að safna saman við minnir, og ég held ég fari rétt með, að þau hafa verið að safna upp 65 kílóum af vöðamassa á 2 árum en kasta frá sér 137 til 8 kílóum af fitumassa. Og hugsaðu þér ef að þessi fitumassi væri nú allur í blóðflæðinu, þá er þetta truflandi breyta sem hefur áhrif á hjarta- og æðasjúkdóma. Og það er gott að losna við hann. Já, ég hef verið búin að vera henni í rúm 2 ár og mikill árangur. Voruð þið ekki að gera neitt áður? Lítið, sama og lítið, ekki neitt. Ekki sambandi við tækin, við vorum að labba mikið. Og það verður glæða svona 40 mínútur á dag. Þannig að þið eru búin að bæta við styrta þjálfun. Já. Þetta er ómissandi og hann Jannus, hann á bara góðar þakki skilið að það drífi okkur að stað. Finnurðu mikinn mun á þér? Já, mjög mikinn. Og þegar maður svona fer að gera þetta daglega, þá bara vantar mann þetta. Alveg öruglega. Þannig að við munum halda áfram þó að við verðum ekki á vegum í Jannusa, sko. Þá er hann búinn að sleppa okkur, sko. Verður eitthvað svona breyting á hugarfari gagnvart heilsunni þegar maður byrjar í þessu og fer að sjá þennan árangur? Já, ég held maður verið bara glaðari. Og ég held að ég sé skemmtilegri. Og miklu hressari. Sko, það sem ég gerði náttúrulega, ég var aldrei að gera neitt svona lyftingar eða neitt. Ég byrjaði bara á því og þetta er bara nauðsynlegt fyrir veða á það allt. Og eru tölurnar að sýna það að þú ert hann á árangri? Það virðist vera, já. Og þetta er svona, maður sér að það er góður andi hérna. Já, þetta er rosa, bara gaman að mæta. Og Jannis náttúrulega bara frábær. Þú er 96 ára gamall. Hvernig er heilsan? Hún er ágætt. Ég fekk svo stingi mjöð mín í morgun. Það er búið. En þetta er að, þessar æfingar þínar, þetta er að bera árangur? Já. Þú finnur mikið mun? Ég er búin að fá vöðva maður. Það var að massaður? Já, ég var að massaður. Já, já. Þannig að þú ætlar bara að halda áfram? Já, ég ætla að halda áfram. Mér finnst þetta bara að vera á gætt, sko, og ef maður getur haldið þessu þá, engin ástæðan sem hætta því. Þannig að þú mælir með þessu programmi fyrir eldra fólk? Já, þetta er alveg upplagt fyrir fólk að gera þetta, sko. Það sem er kannski skemmtilegast, sem þú nefndir áðan og ég er að sjá í þessum niðurstöðum, það er mat einstaklingana á eigin heilsu og þau voru mátu sig á skalanu 0 til 100, þetta er alþjóðlegu spurningalisti sem við erum að spyrja þau
það var í kringum 65 stig af 100 mögulegum og eftir 2 ár þá heildarfjöldin komin upp í 85 stig. Þannig að lífsgæðin eru greinilega aukast og þess vegna sér það svona glaðbeitta reiknisinga hér allan borg, sérstaklega þessi í eldri aldarsfólk. Og þetta hlýtur nú að vera mjög ánægjulegt fyrir því? Já, þetta er bara einstakt að bara fá þetta tækifæri, að geta gefið aðeins af sér og nýta. Ég búin að heila frá því að ég var í BS-verkefni út í Danmörku 97, þá vaknaði þessi áhugi og kom hann aðeins setna inn, fór í gegnum meistaranám með sambærilegt verkefni og svo aftur í gegnum doktorsnám sem tók 7 ár og þá vill maður helst geta skila þessu til samfélagsins. Og ég í rauninni, kannski einn hlekkur er óbundin eða ófundin og það að fá eða ríkið að málum til þess að ég tel að ávinningurinn það mikill fjárhagslega fyrir íslenska þjóð á þeim tíma sem við eigum í vændum, þar að segja þessi mikla fjölgun í eldri aldurshópum, að það hægt að færa til fé, gífurlegt fé með heilsutengdu forvörnum, en þá þarf að breyta aðeins heilbrigðiskerfinu. Heilbrigðiskerfið þarf að opna sig aðeins betur, það þarf að hleypa fleirum inn og búa til svo kallega grunnstoð sem heita bara heilsutengda forvörnir og þá að vera inn í kerfinu. Þá er ekki fleira í þessum þætti. Áður en við kveðjum viljum við þó minna á aðra miðla Víkur frétta. Við erum með gríðarlega öfluga útgáfu hér á Suðurnesjum. Víkurfréttir kom út vikulega og dreiftin á öll heimili og fyrirtæki í næstum 10.000 eintökum alla miðvikudaga og fimmtudaga. Víkurfrétta vefurinn www.vff.is er með daglega frétti frá Suðurnesjum og golfvefurinn kylfingur.is flytur tíðindi af golfíþróttunni alla daga ársins. Þennan þátt og eldri þætti af Suðurnesja magasíni má sjá á víkurfréttavefnum www.vff.is eða á hringbraut.is. Hvetjum ykkur til að koma með ábendingar áhugavert efni í alla okkar miðla. Þið finnið allt okkur á víkurfréttavefnum www.vff.is. Við verðum svo hér með nýjan þátt í næstu viku, en Suðurnesja magasín er á Hringbraut öll 15. kvöld klukkan 20.30. Verið sæl!